Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di video kali ini saya akan memberikan mengatasi burung perkutut takut kepada orang. Nah, ini ya. Video singkat berisi padat dan uh, kita berikan tips yang bermanfaat. Jadi simak video saya ini dari awal sampai akhir. Video singkat ini jangan sampai terlewatkan karena sangat penting, sangat berguna untuk burung perkutut ini untuk mengatasi burung perkutut yang takut kepada lalu lalang orang maupun kendaraan dan lain sebagainya. Yang pertama kita simak ya video sini ya. <tuh> Letakkan pada lokasi yang uh, tenang, yang sering dibuat terlalu lalang orang di sekeliling. Yang kedua berikanlah makanan yang cukup di setiap harinya. Jadi makanan-makanan seperti ini seperti millet, biji sawi, gabah, cabut, otak Jawa seperti ini ya bisa diberikan bervariasi atau bervariasi ya. Yang ketiga rutin untuk memandikan. Jadi untuk memandikan um, burung perkutut itu sangat penting entah itu di pagi hari, siang hari, sore hari, malam hari, bisa seminggu sekali, bisa satu bulan sekali, maupun selapan dino sekali. Seperti itu ya. Yang keempat adalah berikan suplemen. Suplemen yang kita berikan itu bisa berupa vitamin-vitamin uh, yang kita berikan, seperti itu kita bisa juga memberi minyak ikan. Kita selalu uh, memberinya multivitamin dan lain sebagainya. Yang kelima, uh, selalu dipegang ataupun sering dipegang itu mengatasi burung berkutuk takut kepada orang seperti itu jadi dipegang entah itu di malam hari pas kumpul keluarga maupun berkumpul teman-teman uh, maupun uh, kita lagi sendiri itu lalu kita pegang burung merpati tersebut satu persatu semisal semisal burung A dulu kita pegang sekitar 15 menit yang B 15 menit juga yang C 15 menit juga lambat laun di kemudian hari burung merpati akan disini dan yang keenam adalah sering diajak jalan-jalan di keramaian, nah itu untuk uh, mengatasi burung perkutut takut kepada orang, tapi dengan catatan di sangkar yang kecil, ya, sangkar kecil atau sangkar minion, sangkar hamster, dan sebagainya, maupun sangkar yang paling kecil lah, kita cangking ke sana sini, ke sana sini, naik motor, otomatis dia terbiasa kepada lalu lalang orang, lalu lalang kendaraan, dan tidak dibiarkan lagi, dan dia lambat laun jinak seketika seperti itu, dan yang ketujuh di rumah gantung di tempat yang rendah. Lah, digantung tempat rendah. Sebahu segini saja, sebahu segini ataupun di atas sebuah kepala segini. Jadi bila kita lewat sering di trekking, kita lewat di trekking, kita lewat di crack sangkarnya seperti ini, di crack sangkarnya seperti ini. Nah, jadi otomatis burung merpati tidak takut kepada kita maupun kepada keluarga maupun kepada orang-orang di sekilang, seperti itu. Dan yang ke-8 selalu dikerodong di malam hari. Fungsinya untuk apa? dikrodong malam hari selalu dikrodong ya nah, fungsinya untuk agar burung merpati itu istirahatnya total, istirahatnya itu bisa uh, jenak total istirahat seperti itu ya. Fungsi prodong seperti dan terhindar dari beberapa serangan pertama kucing, tikus dan lain sebagainya maupun nyamuk dan lain sebagainya. Dan uh, mengatasi burung merpati, aku kepada orang selanjutnya adalah yang ke sembilan selalu dipegang selama 10 sampai 30 menit bahkan 15 menit setiap harinya nah, itu ya tadi sudah saya jabarkan ya dan yang ke-10 berilah makanan yang membuat burung berkutut over birahi uh, sehingga jadi jinak dan uh, berkurang ya. yang katanya layu-layu rentengi medoti uh, burung berkutut, tambah manggung tambah gacor tambah gayer seperti itu tambah tinggi dan lain sebagainya seperti nah, itu ya yang ke-10 dan yang ke-11 ya selalu dijemur di bawah tanah. Jadi di penjemuran di bawah tanah. Jadi di bawah tanah, jadi tetap di jejer-jejer seperti ini. Eee, fungsinya apa? Supaya burung merpati itu Kan banyak orang lalu lalang di depan kandang kita maupun di halaman kita kan banyak lalu lalang orang. Otomatis burung merpati itu tidak dapat orang dan semakin lama, semakin lama, semakin lama, semakin jinak seperti itu ya. Nah di video kali ini cukup paham ya. Jadi 1 sampai ke 11 tadi mengatasi burung perkutut itu malas manggung, cepat bunyi, dan tidak takut kepada orang. Seperti itu. Pokoknya video singkat ini sangat bermanfaat. Semoga saja ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari ini. Ulasan -ulasan ulasan -ulasan saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang saja dan buang ulasan-ulasan yang tidak berbeda dengan saya ini. Eh, semangat selalu untuk merawat burung perkutut nguri-nguri kebudayaan Jawa nguri-nguri kebudayaan Indonesia tentang melihat burung perkutut yang sudah diwariskan turun temurun kepada kita semua salam rahayu salam kumania salam bersahabat salam sehat wahyu salam bhinneka tunggal salam berkeluargaan salam kuyuk rukun selalu eh, uh, salam satu hobi tak lupa saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh